Governu aprova projetu dekretu governu kona-ba kondisaun sira ba atribuisaun subsídiu programa merenda eskolár. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha sesta ne'e, aprova projetu dekretu governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál kona-ba kondisaun sira ba atribuisaun subsídiu programa merenda eskolár. Governu rekoñese importánsia nutrisaun ne'ebé adekuada ba kresimentu saudavel, aprendizajen efikás no redusaun dezigualdade. Programa merenda eskolár ne'e mosu nu'udar inisiativa estratéjika ida hodi garante asesu universál no ekuitativu ba refeisaun nutritiva iha estabelesimentu edukasaun pré-eskolár no ensinu báziku iha país. Objetivu husi programa ne'e mak la'ós de'it atu kombate inseguransa ai-han no hadi'a dezempeñu eskolár, maibé mós atu promove dezenvolvimentu sustentável ba komunidade lokál sira, liuhusi enkoraja produsaun no konsumu ai-han husi agrikultura lokál. Tanba ne'e, implementasaun husi programa merenda eskolár ne'e nu'udar kompromisu ida husi Estadu ba moris di'ak no futuru labarik sira-nian, hodi kontribui ba halakon hamlaha, hametin ekonomia lokál no dezenvolvimentu kapitál umanu timoroan nian. Iha sorumutu Konsellu Ministru ne'e mós, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral aprezenta ba Konsellu Ministru prosedimentu aprovizionamentu ba konstrusaun edifísiu foun ida ba Ministériu Saúde ne'ebé hahú ho governu anteriór, maibé razaun sira iha kontratu husi governu anteriór hetan alterasaun maka'as ho aprovasaun husi programa governu dasia, nune'e nia kontinuasaun sei implika uza rekursu finanseiru sira la ho benefísiu ba povu, kontráriu ho interese públiku. Ho razaun sira ne'ebé hatuur iha loron 3 fulan Outubru tinan 2024, Ministra Saúde notifika ona empreza balun kona-ba desizaun rezolusaun atu hakotu kontratu tuir termu sira husi aliña A no B, númeru 1, husi artigu 138, husi Dekretu-Lei númeru 22/2022, loron 11 fulan Maiu, ne'ebé aprova rejime jurídiku aprovizionamentu, kontratus públikus, no ninia infrasaun sira, ne'ebé altera husi Dekretu-Lei númeru 14/2023, loron 12 fulan Abríl. Iha reuniaun ne'e mós, Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, kona-ba ezonerasaun Augusta Antónia Gomes husi kargu Vise-Diretora Ezekutiva Servisu Rejistu no Verifikasaun Emprezariál. Adérito Ximenes, GMN.